Salut chers amis, aujourd'hui dans cette vidéo je vous ai préparé des bruitages et effets sonores qui vous permettront de bien éditer vos vidéos YouTube. Mais bien avant tout, je vous exhorte de vous abonner à ma chaîne pour toujours suivre mes vidéos. N'oubliez pas aussi d'activer la cloche de notification pour toujours avoir nouvelles de mes vidéos. Merci d'avance. Maintenant je vous rappelle que le titre de cette vidéo c'est Top bruitage et effets sonores pour montage vidéo YouTube 2021. Top, c'est parti, suivez ces bruitages et effets sonores. Everybody put your hands in the air. Headshot.